Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagamese Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Desh laga alag alag jaga nishina, Nagaland laga district sob te 77 Independence Day manaise. Chief Minister Neiphiu Rio pra itu occasion te state capital Kohima te chief guest kuri kena national flag hoist kuri dishe. Aro Rashtriya salute luishe, national anthem logote. My government, which returned with a renewed mandate, reflects the faith that people have in us, and while thanking everyone for giving us another opportunity to serve, I assure you to continue to strive for fulfilling the expectations of our people. We remain deeply committed to the early solution of Naga political issue, which has always been at the top of my government agenda. I assure you of my government making every possible efforts to this cause. The Political Affairs Committee, constituted with the entire cabinet and selected members from those tribes who are not in the cabinet, will continue to uphold serious consultations with all these stakeholders for early solution. Our hope has further soared with the signing of the Joint Accord in September last year between the NSCN-IM and the NNPGs through the efforts of FNR. My Dimapur advisor Hekani Jakhlo aro Chumukedima te Minister Metsübu Jamir pra flag hoist kuri dishe. Etu nishina PHED Minister Jacob Zhimomi pra bi Zunheboto te tricolor hoist kurishe. Tuli te advisor Pangtung Jamir chief guest thakishe. Longleng te A Pongshi Phom, Wokha te Y Monbemo Humtsoe, Mon te KG Kenye aro Tseminyu te AR Chwengwa Sep pra flag hoist kuri dishe. Alag jaga khan te bi MLAs khan pra flag hoist kuri kena Independence Day speech dishe. Etu laga occasion te ministers, advisors aro MLAs khan pra state laga 84 police stations khan ke CCTV install kuri kena rakhia khan inaugurate kuri dishe. Etu homoi Governor's Award etu sal tinta individuals aro band ekta ke dishe. Among Jamir aro K3M band ke music te, Kevisitinyo Margaret Zinyo ke arts te aro K Lolo ke pottery nimite award dishe. One, we have Havildar Nangsang Maran. Commander ABSI Liko Wati Ao. 2023. We continue to, however, remain deeply concerned of the human ICU project, a public-private partnership project within the Department of Health and Family Welfare and partner NGOs, E-Governance Foundation, Jawaharlal Trust and HDFC Bank. By Parade 2IC, ABI, X Kitska, Achumi, 1st NAP Battalion. Independence Day in respect for Chumukedima District. 15th NAP IR Battalion led by APSI Koshila. Communism Revenue Complex. The Department of Horticulture during 2023-24, under Mission for Integrated Development of Horticulture scheme, has identified one village in every district across the state as model village. The focus on this MPS, Assistant Commandant, 7th NAP, Parade Second in Command, DPI Tensu, RIPEF Wokha. Duties as a teacher. His achievement includes helping his students to score distinction marks in the science and environmental studies subject in the recently concluded Danger! 77. Towards his reach business, the most responsibility, unwavering sincerity, steering the helm and for After almost two centuries of foreign rule. In over seven and a half decades as a free nation, we have had remarkable success in many spheres of life. We have come to occupy in world's geopolitics. We are now regarded as one of the most powerful and influential nations in the world. We attained independence and marched on with other things in the nation's quest for development, progress and excellence. We shall continue to strive and contribute to the progress, to the core values. To strive and continue to the progress of our country. Subedar Major Wangchem Konyak, followed by NCC Government Higher Secondary School A, Platoon Commander S Ngamying Konyak. The whole election process was conducted in a free, fair and peaceful manner across the state. My government, which returned with a renewed mandate, reflects the faith that people have in us. And while thanking everyone for giving us another opportunity to serve, I assure you to continue to strive for fulfilling the expectations of our people. We remain deeply committed to the early solution of the Naga political issue, which has always been at the top. Public Health Engineering Department and Cooperative laga Minister Jacob Zhimomi pra aji Zunheboto District te National Flag hoist kurishe aro parade contingents khan inspect kurishe. Independence program khotom hua piche te Minister pra exhibition inaugurate kurishe. IB report sabo. My government, which returned with a renewed mandate, reflects the faith that people have in us. And while thanking everyone for giving us another opportunity to serve, I assure you to continue to strive for fulfilling the expectations of our people. We remain deeply committed to the early solution of the Naga political issue, which has always been at the top of my government's agenda. I reassure you of my government making every possible effort to this cause. The Political Affairs Committee, constituted with the entire cabinet and elected members from those tribes who are not in the cabinet, will continue to hold serious consultations with all the stakeholders for early solution. Our hopes have further soared with the signing of the joint accord in September last year between the NSCN-IM and the Naga national political groups. Through the efforts of the FNR, resolution of the Naga historical and political rights with the Government of India. In January of this year, both the entities have reiterated their unconditional commitment to collaborate for the resolution of the Naga political issue with the Government of India. I once again call upon all the Naga political groups and all other stakeholders and the Government of India to exhibit an even greater sense of urgency for bringing consensus on any unresolved issue, and for the sake of our people, bring about an inclusive, honorable and acceptable solution without any further delay. Friends, we have been making effort to reach out to every section and region to understand their aspirations. We appreciate, however, that despite our best efforts, the developmental deficit that had existed right from the beginning still persists in some areas, particularly in the eastern districts of Nagaland. The ENPO resultantly has been raising the grievances of the people from the areas of the eastern districts and have made certain demands. I'm happy those are being looked into by the Government of India to suitably address them. We have been supporting the desire of the eastern districts to bridge the developmental deficit to bring them at par with the rest of the state, particularly in matters of infrastructure development, health and education facilities, livelihood opportunities, and due representation in the government service. Dimapur te Poultry Union Dimapur pra broiler murgi Assam pra anibole bon kuri kena thakia homoi ekta gari dhuri loise. Lukai kena ahia time te broiler murgi toh charta Naga manu pra kini kena ahi ase koise. Abi details sabo reporter Adona logote. Nagaland te poultry syndicate system gusi jaise koi taka opor. Aro Khatkhati aro Lahorijan te Ranjit Teron pra etu syndicate system chulai kena market monopoly kuribole kuri ase koi kena black and white pra koi taka opor jua kali rati 8 baji nisna te moi khan full HD color picture dikhibo parise. 1472 kg etu broiler murgi Assam pra lokai kena Nagaland gate pass kuri kena aha time te Poultry Union Dimapur pra red handed dhuri kena tai khan laga office campus te rakhi kena thaka laga opor moikhan jani paise. Etu opor te etia ekta dangor khobor tu Poultry Union Dimapur pra August 10 pra tai khan etu Assam pra Nagaland te murgi anibole nadibo koi kena ban kuri kena aha 4 din, 4 din te Ranjit Teron logo kam kura Abdul Azad laga dukan pra etu murgi tu ani kena yate lokai kena gusibo thaka time te Poultry Union Dimapur pra kali rati etu dhuri loise. Etu dhura laga opor te hoile bi moikhan etia Poultry Union Dimapur driver aro kun takan logote etu mili kena etu murgi tu lokai kena anibole kosis kurise. Ta etu etia takan logo pra etu details sabo. Etu aman bi aman la gari intercept kuri kena Nagaland te aman la consignment to ahibo nadia to etu to free hobo lage, free trade hobo lage koi kena aman government ke mangi thaka homoi te etu NOC Mister Ranjit Teron la naam te ulai kena piche te etu problem to start hoi ja nimite aman Poultry Union bi etu to ban impose kura start hoise. To aman ke proof and evidence lage. Enia bi aman bi huni bi paise, etu nimite aman bi aman la input CID khan rakhi thakise. To aji to thik tai khan mal load kuri thaka aman bi input to pai jaise. Aro aman bi check post pra hatai jaise. Duty post pra hatai jai kena side te lukai thaka te tai khan mal to loi jai thaka te aman seize kuri loise. Aro kali to tan koi thaka to Tahan toh 140, 135 pra di thakise, ena koise. Hoile aji aman dhurila toh yate evidence pa toh 1472 kg and 600 gram. Toh hoile tahan 150 pra loi jai thaka dikhi na amare evidence pai lise. Aro tai la driver, juntu khali tai counter te bohina 135, 40 koise, itu bi tai loi jai kena jai thaka toh aman dhuri loise. Aman huna toh hoile etia tahan wholesale bika toh 165, 70 bika ase koi. Hoile etu toh quantity bishi hua nimite ki jane 150 na discount te ahise neki. To etia dhura tu kiman ta gari ase? Etia tu dhura tu ekta gari ase. Ekta gari ase. To gari te driver thaka tu apni koa nishina kali laga press conference ekta statement thaka la thaka bi thakishe neki driver te? Hoi, counter te bohi kena rate huda time te tai 140. Whereas sob manu tu 165, 170 koi time te tai he 140 koa wala tu driver tu he aji aman dhuri paise. Tai ke huda tu apni ki 140 pra bikai thake koi thakise, etu tu 150 hoise, ki hoise koile? Ami ke malik khan pra ki sikaise, ami etu tu kobole olaise. Acha, to etu kun malik ase etu etia thaka tu? Tai la counter te bohi thaka tu Azad ase, aro tai NOC cholai thaka etu Ranjit Terang la naam pra cholai thaka gari tu ase. Aji sham 2:30 nishina de ekta unidentified pedestrian ke Ford Figo registration number NL7H1965 pra Burma Camp Police Point Junction laga osor te mari kena morai dishe. Moria manu tu non-local ase aru 30 years nishina hobo koi kena Dimapur Police pra press note ekta te janai dishe. Moria manu tu olive green half pant, grey t-shirt lagai kena thakishe koishe. Legal formalities khan khotom hoi kena dead body ke district hospital te shift kuri dishe aru deceased laga relatives aru jania manu khan ke body ke claim kuribole karne Traffic Control Dimapur officer in charge ke 7085055028 te contact kuribole Dimapur Police pra janai dishe. Etia khata break lobo, sai thakibi. Welcome back, our news probo. Desh laga 77 Independence Day occasion te Prime Minister Narendra Modi koishe ki central aru state sorkar khan Manipur te peace anibole karne sob efforts jari ase koi kena. PM pra itu kotha toh aji iconic Red Fort te nation ke address kura homoi koishe aru stress koishe ki Manipur te solution anibole toh peace pra ahibo koi kena. PM aru koishe ki Manipur laga itu violence te manu bishi morishe aru ama chukri khan laga honor khan bi dukh hoishe koishe. PM koishe ki nation toh Manipur laga suit ase koi kena. कुछ सप्ताह north east में, विशेषकर मणिपुर में और हिंदुस्तान के भी अन्य कुछ भागों में, लेकिन विशेषकर मणिपुर में जो हिंसा का दौर चला, कई लोगों को अपना जीवन खोना पड़ा, मां बेटियों के सम्मान के साथ खिलवाड़ हुआ। लेकिन कुछ दिनों से लगातार शांति की खबरें आ रही हैं। देश मणिपुर के लोगों के साथ है। देश मणिपुर के लोगों को पिछले कुछ दिनों से जो शांति बनाए रखी है, उस शांति के पर्व को आगे बढ़ाएं और शांति से ही समाधान का रास्ता निकलेगा। और राज्य और केंद्र सरकार मिलकर के उन समस्याओं के समाधान के लिए भरपूर प्रयास कर रही है, करती रहेगी। Aji ekta dangor showroom cum Guwahati te Bharatiya Janata Party laga headquarters te State Party President Bhabesh Kalita pra national flag ulta pra hoist kurishe. Kalita pra flag to opor niche ase koi kena najani kena hoist kuri dishe. Etu flag to ulta set kurishe koi kena jania piche te fix kuri lishe. Reporters logote etu showroom cum opor te khota kura homoi Kalita pra koishe ki jun manu pra flag hoist kuribole karne set kurishe, tai khan najani kena flag to opor niche set kuri kena thakishe koishe. Etu hadsa pra controversy ulaishe, kote manu khan pra state BJP president ke criticize kurishe. Manu pra enika criticize kuria to BJP sorkar pra Har Ghar Tiranga campaign to launch kuri kena manu ke patriotism feeling uthabole aru national flag opor te awareness promote kuria homoi BJP leader enika flag ulta pra hoist kuria nimite ase. Indian history te first time 77th Independence Day celebration somoi ceremonial gun salute te indigenous 1.105 mm light field guns khan julai dishe iconic Red Fort Delhi te. Etu guns khan tu age te etu saal Republic Day parade laga 21 gun salute te first time julaishe. British 25 pounder guns to India guns laga pra replace hoishe aro etu 21 gun salute to specifically designed cartridge nohoile blank round kuntu pra firing sound create kure, actual shells firing nakuri kena etu pra conduct kure. Itya karne imani, sai thakibi Hornbill TV.